Cem Cem sıra var. Yakında Cem Cem. Al bunu bir. İyi art kol soksa şimdi. Yiyin kaydı art. Tamam. Var var. Алын гомен жакында алын гомен. Вот инде ой красавчик. Алын гомен жолду. Алын гомен. Бар жакында. Жеп жеп. Ине артка вот. Жорга, жорга. Алын гомен. Вот. Кеткан сурал иште бар. Киму? Вот. Сұрышта демалып отырған Бейсенбай Нұрболат, жасқа спорт мектебінен Нұрболат Қоныш, 13 жаста, бокспен айналысқанына 3 жыл. Кімге? Қандықта болса